Nyan inan meunyoe peureulée tapeupah, ho taneuk peutingét, keunan tapeutingét. Roh mantong ubit. Nyoe reuta-reuta geutanyoe nyoe, nyoe mantong geukheun ubit teuh. Mantong mudah untuk bisa tapahami. Nah, kiban cara ramé ureuëng tanyong, kiban lé cara tapeulaku aneuëk beujeuet keu buet. Kiban lé cara tapeugét aneuëk miet, kiban tadidik, peulom zameun lagée zameun lawét nyoe. Zameun uroe nyoe adalah zameun nyang beutôi-beutôi rusak. Susah that untuk tapeubeutôi akhlak remaja nyang rayeuk dalam thon-thon lawét nyoe. Lalée ureuëng ngon hana meupeue urusan. Sibok ureuëng ngon piasan nyang hana berfaedah. Alhamdulillah, tanyoe trok lam dayah. Meunyoe seumpat lahé di luwa dayah lawét nyoe, hana trok geutanyoe dalam dayah, sunggoh bermasalah akhlak geutanyoe. Lalée tanyoe, tanyoe nyang ka trok dayah, nyang mangat sang mangat u gampông. Ha, teutangieng ureuëng main game, sang beuna geutanyoe na lam kawan nyan, meuhana game-game ka keu game geutanyoe. Wa macam. Nyang ka teuntée kon game-game. Tanyoe game pikeran teuh. Maté pikeran, hana wawasan. Ha, ureuëng lawét nyoe udeb lagée udeb kon udeb normal. Kiban cit, teukalon ureuëng siteungoh udeb, siteungoh hana. Arwah. Ha, nyang meujak-jak bak jalan, na meujan uroe, hana meujan malam. Nyan kareuna reuloh akhlak. Nyang gagal soe? Nyang gagal aneuëk gagal, ureuëng syik singoh juga gagal. Gagal bak geupeuseulamat droe daripada apui nuraka Allah. Maka meunyoe geutanyoe sayang keu mak, sayang keu yah, seuring mak-mak ureuëng droen geutanyong, kiban cara ilée aneuëk teubeuseumatéh, beuitem taát keu Allah. Bék galalée ngon buet keulalaian nyang hana beureufaedah. Bék jeuet aneuëk geutanyoe, bék jeuet aneuëk kamoe aneuëk nyang hana meuho arah agama. Maka meunyoe nyan geutanyong, nyoe geulantoe, geupeurunoe lé mak teuh, sabab hana geutanyoe peurunoe. Han sé iéleumé geuh, geulantoe geupeurunoe lé yah teuh. Maka geupeurunoe geutanyoe lé Imam Al-Ghazali, taci simak kiban cara ngat gét akhlak geutanyoe, ngat aman tawoe bak Allah. Kheun Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "I'lam, ketahui olehmu, wahai hamba Allah, annat tariqa fi riyadatil sibyan min ahammil umur wa auqadiha, was-sabiyyu amanatun inda waladaihi, wa qalbuhu tahirun, wa qalbuhu tahirun jauharatun nafsiyah, sadijatun khaliyatun an kulli naqshin wa suratun, wa huwa qabilun li kulli ma nakasha wa mailun ila kulli yamilu ilaihi. Wa maila ila kulli yamilu ilaihi." Sering tadeungoe-deungoe lé geutanyoe, aneuëk miet nyang mantong ubit nyang gohlom balek nyan sama lagée keureutah putéh. Ha, putra nyang tapleue nyang keu nyan meutuléh. Meunyoe taboh daweuet itam, itam, taboh daweuet mirah, mirah, meunyoe taboh daweuet ijo, ijo. Meunyoe hana taboh sapeue ka geukosong. Nyoe reutak-reutak geutanyoe gohlom itimoh pikeran nyang salah. Walaupun trok keunoe na nyang ka meuhi salah. Ha, na lagée nyang ka-ka. Ha? Ha, ka tajak meurunoe keunoe ata nyang salah, soe peurunoe tan. Ata tanonton pat laén, tabeudôh tanyoe tajak mé keunoe lam dayah. Pakon? Kareuna lé geutanyoe roh mantong manyak teuh nyan meucab bak geutanyoe putra nyang taeu. Ha, nyang keujeuet tanyoe dari lam kandongan mak teuh, nyan ata nyan geupeugah ka takalon-kalon donya nyoe. Ha, seolah-olah tanyoe até trok teuh bak saboh teumpat, sang-sang ata nyan ka lheueh tajak. Padahai pane tajak baroe barô lahé teuh. Ha, meutatupat tanyoe ata nyan. Tapi peurasaan tanyoe sang ka lheueh tangieng, pajan tangieng. Watée mak tanyoe jameun dalam kandongan, geutanyoe mantong lam kandongan mak, na geumé geutanyoe keunan lé ma teuh. Artinya, firasat geutanyoe menyatakan, "Lôn ka lheueh kujak keunoe," padahai barô phon tajak. Ha, hana soe mé, hana sapeue-sapeue. Artinya, ketahui olehmu, Bahwasanya jalan di dalam membaikkan akan kelakuan kanak-kanak itu, yaitu pekerjaan yang terlebih dipentingkan, yakni pekerjaan yang lebih diberatkan atas mempunyai anak yang kecil itu. Dan adalah kanak-kanak amanah nyang geupeujok lé Allah Taala bak ureuëng syik teuh. Nyoe tanyoe nyoe wadiah Allah. Nyoe tanyoe nyoe mandum, tanyoe na ma na ayah teuh. Geujok geutanyoe lé Allah Taala bak mak, geutitép tanyoe lé Allah. Aneuëk adalah wadiah bagi orang tua. Titipan. Maka lé ayah tanyoe, lé mak tanyoe, meusti geujaga geutanyoe beuna dalam buet nyang beutôi. Sesungguhnya kanak-kanak itu adalah amanah yang diamanahkan oleh Allah kepada ibu bapaknya. Setengah daripada itu wajib atas ibu bapaknya itu memeliharakan akan mereka itu daripada segala kejahatan dan daripada segala maksiat, dan wajib menyuruh akan mereka itu akan berbuat kebajikan dan berbuat segala ibadat. Dan adalah hati kanak-kanak ketika kecil itu amat suci seperti permata yang amat baik. Dan lagi adalah hati mereka itu kanak-kanak semata-mata suci daripada tiap-tiap suratan dan daripada rupa sesuatu, yaitu seperti kertas yang belum disuratkan dengan sesuatu. Dan yaitu menerima bagi tiap-tiap yang disuratkan, yakni menerima bagi tiap-tiap perangai, dan menerima ia bagi tiap-tiap kelakuan, dan condrong ia kepada tiap-tiap yang dicondrongkan dengan dia kepadanya. Yakni, apabila dibiasakan akan kanak-kanak itu pada ketika kecilnya itu dengan segala pekerjaan yang kebaikan dan dengan segala kelakuan yang kepujian, maka segera ia jadi baik perangai kanak-kanak itu. Dan jikalau dibiasakan dengan pekerjaan yang kejahatan dan kelakuan yang kecelaan, maka segera ia jadi orang yang jahat perangainya. Nyan meunan. Jadi, kalau geupeugah dalam hadis Rasulullah, "Kullu mauludin ala fitratil Islam." Tanyoe ban lahé keunoe donya mandum suci tanpa dosa. Geutitép tanyoe lé Allah Taala tanpa noda, tanpa dosa. Watée geuteurimong tanyoe lé mak teuh, watée lahé tanyoe donya, geucok tanyoe lé mak, geucok tanyoe lé ayah dalam keadaan suci daripada dosa. Man pakon teuma sampai dudoe brok akai? Neupeugah lé Nabi, "Kullu mauludin alal fitratil Islam." Sesungguhnya manusia yang dilahirkan ke dunia, laki dan perempuan, adalah manusia itu dalam keadaan suci lagi tanpa dosa. Man kiban cara sampai reuloh? Illa abwaihi. Nyang tukang peureuloh aneuëk. Aneuëk nyang putéh gleh daripada dosa. Nyang tukang peuanco akhlak aneuëk, illa walidain. Kecuali ayah bundanya lah yang menjadikan anak itu anak yang salah dalam akidah. Illa, kecuali dua ibu bapaknya yang menjadikan anak itu bagaikan kehidupan Majusi. Kecuali orang tuanya lah yang menjadikan anak itu bagaikan kehidupan orang Yahudi. Yang salah soe? Mak dan ayah. Makanya Nabi neupeugah lom dalam hadis yang lain, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bi ma'rifatillah wa rasulillah wa syariatillah wa yata'allamahu bi akhlaqil karimah." Nyang phon-phon geupeuwajéb di ateueh ureuëng syik inong dan agam lé Allah. Begitu lahé tanyoe donya ka geuteurimong lé ma teuh. Tanyoe mantong jeuet bayi nyang merah, bayi yang tidak punya masalah apa-apa. Tanyoe geucok lé ma, geucok lé yah. Nyang phon-phon wajéb di ateueh ma dan yah, meunyoe tanyoe ka jeuet keu aneuëk ma, ka jeuet keu aneuëk yah. Mak tanyoe, yah tanyoe meutamah keuwajéban saboh treuk. Nyang kon keuwajéban seumayang, nyang kon keuwajéban puasa, nyang kon keuwajéban geuboh jakeuet meunyoe gobnyan kaya, nyang kon keuwajéban gobnyan geujak u haji meunyoe teukeudi gobnyan ka kaya, nyang kon daripada buet-buet nyang ka geupeuwajéb lé Allah. Beugitu na aneuëk u donya, jeuet keu ma, jeuet keu yah, meutamah keuwajéban di ateueh ma dan yah. Peue teuma keuwajéban? Keuwajéban peurtama adalah memperkenal Ha, inan hai nyak, bék ka tanyong lé gata. Pakon ilée tanyoe watée lahé teugeuyue azan? Awak gah na geuazan lé ma gah? Nah, hi hana geuazan? Watée lahé keu jameun na geuazan lé yah gah? Hi hana geuh? Hai meunoe hi hana. Lhée goe ka trok aréh u bilék, gohlom deuh su azan. Itanyoe ban lahé teugeuzan bak punyueng. Pakon geuzan? Geupeuturi Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang geukheun bak punyueng rot uneuen. Óh lheueh nyan treuk geukamat bak punyueng rot wie. Nyan beutanda peue? Nabi ka lheueh neupeugah, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu." Nyang phon geupeuwajéb lé Allah Taala di ateueh ma, di ateueh yah, watée aneuëk ka lahé u donya, ka geujeuet keu ma, ka jeuet keu yah, maka tugaih mak, tugaih yah, peurtama sekali memperkenalkan Allah. Kiban geupeuturi Allah Taala, tanyoe ban lahé meutamong deungoe tan, nyan keuh nyan geuyue azan. Disunatkan azan pada telinga kanan dan disunatkan iqamah setelah azan. Nyan inong agam saban. Berarti meunyoe ka geuazan secara tidak langsung, walaupun tanyoe mantong manyak, nyan mak ngon yah tanyoe ka geupeuturi Allahu Akbar. Hai aneuëk meutuwah, bék teukabu gata. Tuhan nyang peuna gata nyan adalah Tuhan nyang sempurna dan lebih sempurna daripada segala-galanya. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Allah yang Kabir. Allah yang memiliki semuanya. Bék kalawan Allah teungoh teuka rayeuk keuhai aneuëk meutuwah. Asyhadu an la ilaha illallah. Bék kamoe Tuhan kecuali si kamoe Tuhan dengan Allah. Tiada Tuhan kecuali Allah. Ék saksi hana Tuhan kecuali Allah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Taék saksi lé gata nyang bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Hayya 'alas shalah. Meunyoe ka rayeuk keu singoh hai aneuëk meutuwah ka seumayang. Nyan beurati lé mak tanyoe, yah tanyoe watée geukheun hayya 'alas shalah bak punyueng ka geupeuturi syariat Allah. Di antara keuteuntuan Allah na seumayang. Hayya 'alal falah. Hai aneuëk meutuwah, watée ka rayeuk keu singoh, bék ka seutôt jalan nyang salah. Hayya 'alal falah, mari menuju kepada jalan nyang keumeunangan. Toh jalan keumeunangan, jangan lakukan desya. Meunyoe tanyoe tapeubuet maksiet, beurati geutanyoe ka tapeutalo droe donya dan akhirat. Bék taseutôt ureuëng nyang hana jituho kiblat. Hen. Makanya, nyoe tanyoe ka trok u dayah, peue tujuan? Tajak peuseulamat droe teuh, tajak peuseulamat mak. Tapeuseulamat ureuëng syik geutanyoe daripada amanah nyang ka geuamanah lé Allah. Bék ka plueng-plueng. Meunyoe na sayang keu mak, sayang keu yah, ka beuet sampoe jeuet. Meunyoe hana ban saboh rumoh teuteungoh geupeusalah lé Allah. Peue sabab? Karena kita dilahirkan melalui orang tua. Orang tua kitalah yang bertanggung jawab di hadapan Allah. Dalam Al-Quran na geuteupeue geupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Hai ureuëng nyang beriman, beuyo gata keu Allah, bék yo pura-pura. Nyang peureulée tapeuyo droe lé gata, bék sampoe maté gata binasa iman. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hareuem maté tawoe bak Allah, bék ilée tajak lôb dalam alam barzakh, meunyoe geutanyoe gohlom beutôi tapeubuet agama Islam. Nyang toh Islam nyang beutôi? Mengucap dua kalimah syahadat, beubeuna syahadah geutanyoe. Artinya, beutamudeb deungon aturan Allah, beutapeugah lagée amanah Nabi. Óh lheueh nyan, tanyoe ureuëng Islam, seumayang limong watée hana tinggai. Meunyoe na hareuta, trok nisab geuyue boh jeukeut bék talawan peurintah. Aqimis shalah, wa ata'iz zakah. Meunyoe ka balek, seumbahyang limong watée bék takubah-kubah. Meunyoe na tinggai takada, hai aneuëk meutuwah. Sabab meunyoe hana taseumayang, nyang tanggong jaweueb singoh ma ngon yah. Meunyoe tanyoe ka rayeuk, tanyoe meudosa, mak ngon yah teupi meudosa. Meunyoe memang tanyoe na hareuta, geuyue meuseudeukah, baik wajéb dan sunat. Watée trok buleuen Ramadhan, beutatem puasa, bék teuma sithon tanyoe hana deuh aneuk buleuen. Iko kai puasa di tanyoe lom trok watèe. Oh, watèe ka uroe raya gob, baru tatanyong tanyoe ka trok lah buleuen Ramadhan. Gob kai uroe raya kai takeubi. Tanyoe baru taneuk niet nawaitu shauma ghadin. Sidroe watèe. Ha, bèk talawan, bèk tabantah. Meunyoe hana tapatéh, mak ngon yah tanyoe beurmasalah deungon Allah. Maka roh mantong manyak, kheun ureueng tuha baroe jih, meunyoe mantong nyoe rubông beuseuring takalon, beuseuring tangieng. Pakon meunan, watèe ka jeuet keu trieng singoh han ék lé tahila. Nyan trieng nyang ka cukok, pakon cukok? Kareuna até manyak jameun hana tapeutupat. Maka lé ma tanyoe, lé yah tanyoe, geujak mé tanyoe u dayah barangkali dayah, geuyue jak ajarkan akhlakul karimah. Kareuna neupeugah, tanyoe aneuk miet nyang ban lahé, condrong geutanyoe ho nyang condrong. Hai. Oh. Keunoe duek. Ha? Keunoe duek. Hai, ikah ranoe duek. Kah. Ha, kah inan. Khong nyoe, ye. Agak kai, ye. Ye. Bèk, mah item gak kai kah? Cingin keunoe, mak kukhok sigoe. Ha, gadoh bangai. Agam muka keunan mata keunan suet nreuk. Na sakét? Brat. Tagak sigoe nreuk. Ikah pak kukhok. Malam singoh na pih khok lom. Ha. Ha. Kareuna lé mak dan yah meunyoe teukeudi hana geupeulihara aneuk roh mantong manyak, takot-takot aneuk nyan singoh watèe rayeuk beurmasalah. Nyoe awak droe keu meuhi masalah kan kareuna hana geupeurunoe baroe jih. Kiban hana geupeurunoe baroe jih? Hai, hai, mak teuh na geujak meulasah kadang. Ya, wakah lam paya teuh lé kubah. Hah? Mak ngon yah keunan geujak seumayang jamaah. Ya, awak droe keu inoe hat malam, gohlom meupat rumoh. Ah, watèe dudoe meusibok treuk gob. Ka sibok gurèe inoe geujak seutôt geutanyoe, trok bak manoe payah geujaga. Na waras kah? Hah? Buka hai awak droe ka meuhi puléh bukalom. Soe le jawai ngon puléh? Ci jaweueb peubeutôi. Oh. Soe jaweueb le puléh tanyong? Na waras kah ka peugah? Ka peugah aju. Meunyoe ka brat puléh, pakon simantong hi jawai? Payah geukhok lonceng tiep uroe. Hai lagèe aneuk iték Teungku Habib. Ha, trok bak eumpeuen payah pugoe. Ha? Nyan berarti lé geutanyoe gohlom gèt bèrèh teuh. Soe salah? Salah ureueng chik teuh baroe jih. Nyoe bèk lé tapeusalah kareuna ka geumè tanyoe u dayah. Mohon bak Allah Taala beugeubri keuteunangan geutanyoe bak tameurunoe ileumèe agama. Taniet bak Allah, tameudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, bèk lé neupeudosa mak lôn, bèk lé neupeudosa ayah lôn, kareuna hana geupeurunoe lôn ileumèe agama." Kareuna ureueng nyang mantong ubit, geupeugah lé Imam Al-Ghazali. Peue neupeugah? "Wa qalbuhu tahirun," bagaikan permata yang sangat bersih. "Sadijatun khaliyatun," lagi sunyi daripada segala kekurangan. Óh lheueh nyan lom, até aneuk miet, beurangkabuet tatuléh teuntèe saja akan meuri, "Wa mailun, wa maila ila kulli yamilu ilaihi." Dan até aneuk miet itu condrong kepada tiap-tiap barang yang dicondrongkan orang kepadanya. Ho nyang pat tapeusinget, nyan keuh keunan ijak aneuk manyak nyan. Kiban nyang geupeurunoe. Meunyoe keu ureueng tuha kiban, kiban u meunan minyeuk, kiban yah meunan aneuk. Wakah kiban hi keuh. Hah? Peue? Oh. Hah? Paré su-su teuba tapeugah. Ha, hana muphom sapeue lom. Hah? Meunyoe kheun ureueng tuha, kiban u meunan minyeuk, kiban yah meunan aneuk. Meunyoe u, ha? Meunyoe u nyang jameun, u jameun nyan lheueh geuku geupeubrok. Ka deungoe nyoe ilèe. U jameun lheueh geuku geupeubrok, lheueh geupeubrok geuadèe, óh lheueh nyan geupasoe dalam klah. Óh lheueh nyan barô geupeuduek lam peuneurah. Óh lheueh nyan geuwéng treuk, iteubiet minyeuk. Minyeuk peue jeuet? Na mangat bèe tu. Dul keupeulih. Minyeuk brok na mangat bèe? Hana. Ha. Berarti meunyoe minyeuk u teutap minyeuk brok, sabe khém. Tapi ata nyan han sabe meunan. Nyoe uroe nyoe ka canggih. Boh u uroe nyoe ka ipeugah keu minyeuk prét. He, kon lé minyeuk brok. Ka jeuet keu minyeuk. Nyoe awak kah nyoe, boh u, boh u jih cit. Bèk jeuet keu minyeuk brok, geujak jok keunoe ladôm ngon jeuet keu minyeuk prét. Jadi, óh watèe beujeuet keu minyeuk wangi, duek keupiléh kan? Ha, bèk hawa keu minyeuk brok. Ha? Nyan hana payah tajieb, tacôm batuk teuh. Na keuneuk? Ha, meunyo hana kapatéh, kupasoe keu lam peuneurah, kuprah keu. Ha, ngat gadôh minyeuk brok nyan, ngat iteubiet minyeuk prét. Ha. Meunyo teukeudi beutôi geudidik, maka akan beutôilah keuhidupan. Meunyo salah geudidik, maka salahlah keuhidupan. Fa inna audal khairi wa amalihi nasya'a alaihi wa sa'ada fid dunya wal akhirah. Wa syarikahu fi sawabihi abuwahu wa muallim wa muaddib lahu wa in awadal syarra wa ahmala ihmalal bahaim syakka halikun. Syakka halikun wa kanal waziru fi rakbatil kaimi alaihi wa wala lahu. Artinya, maka jikalau dibiasakan akan kanak-kanak itu akan pekerjaan yang baik dan diajarkan akan dia akan segala perangai yang baik, niscaya jadi anak itu beradat ia akan demikian kebaikan. Adalah ia bersifat atas demikian itu, dan sampai ia kepada besar, dan adalah ia dapat kemenangan di dalam dunia dan mendapat kemenangan dunia dan meunyo até manyak lé geutanyoe na geupeurunoe akidah, geupeurunoe ibadat lé mak teuh. Tanyoe jiôh daripada buet nyang salah. Insya Allah, meunyo dari manyak geuajarkan menjadi orang yang baik, berperangai yang baik, tanyoe akan menjadi orang yang baik, yang baik-baik. Ma meunyo hana soe peurunoe, ubé raya masalah. Han ka patéh ka nyang baik Samson ni bai. Hai, Samson, meusaboh nyan ayam rantau jih, trok Jakarta, dudoe ka pihak coh ngon woe. Ha, pakon? Ha, ka leupah jak. Lheueh leupah jak ka hana meuho woe. Ijak ngon teupak teuwoe ngon meuto, alah na ureuëng puwoe. Meunyo hana keusalah sabe-sabe, dan ka idam sonto awak-awak ka saban cit. Bagian sisat imé lé geunteun kan teungoh meugreb cok uroe. Ha, pat na seutôt. Maka meunyo teukeudi hana soe peurunoe lé geutanyoe, hana ureuëng nyang bertanggung jawab, pasti geutanyoe akan menjadi orang yang salah. Hai Samson, oh geuh, ka peugah bak awak nyoe, nyoe awak droe keuh mantong manyak-manyak beuseumeutih. Ha, bék batat keu lagée ilong, ilong ka keuneuk saleh, keu awak kah baru keuneuk batat meunan ka peugah. Kan ka saleh keu keuneuk. Ha, baru keuneuk-keuneuk hi. Ha? Kon ka biet-biet. Ha. Óh lheueh nyan lé geutanyoe harus pandai-pandai belajar melihat kalon pengalaman. Kalon pengalaman-pengalaman ureuëng laén. Bék sampai óh watée ka salah singoh hana tatu'oh peubeutôi lé. Ka jeuet meunyo na ureuëng nyang peubeutôi geutanyoe. Meunyo hana soe peubeutôi, maka geutanyoe akan salah seulama-lama. Bék aneuk meutuwah, teungoh na manyak na ureuëng peurunoe, na ureuëng tanggong jaweueb, maka jujurlah deungon pribadi geutanyoe. Sesungguhnya kita tidak ingin menjadi penghuni neraka. Na galak kawak droe keu jeuet keu ka asoe nuraka? Hana, meunyo hana beuseumatéh teuh. Tanyoe hawa teuh beujeuet keu syeuruga, beujeuet keu asoe syeuruga. Meunyo peureulée beujeuet keu asoe syeuruga, maka biasakan dari manyak geutanyoe ahli-ahli untuk berbuat dan adalah ia bersifat yang demikian itu sampai kepada besar, dan adalah ia dapat kemenangan di dunia dan akhirat, dan adalah bersekutu akan dia untuk mendapati pahala oleh kedua orang tuanya. Meunyoe tanyoe na tapeubuet ibadat, mak dan yah tanyoe juga meurumpok pahala. Dan dapat pula pahala itu atas segala orang yang mengajarkan akan dia. Lôn meuseu uroe nyoe, lôn peurunoe awak droe keuh. Ya awak droe keuh teungoh ka peurunoe ureuëng laén. Nyan ubena keubaikan nyang jipeubuet lé ureuëng nyang tapeurunoe lé geutanyoe. Walaupun geutanyoe ka maté tawoe bak Allah, teutap geutanyoe geubri pahala oleh Allah. Karena man dalla alal khair falahu mislu ajarullah. Orang yang membenarkan orang lain, orang yang mengajarkan orang lain dalam kebaikan, maka orang yang mengajarkan orang dalam kebaikan, kalau orang yang diajarkan melakukan kebaikan, orang-orang yang mengajarkan juga mendapatkan pahala yang sama di saat ureuëng nyang tapeurunoe item peubuet nyan keuinan geutanyoe teunang lam kuburan teungoh. Walaupun hana teulé, tanyoe ka tawoe bak Allah, ka maté, ka taéh dalam alam barzakh. Tapi mantong na ureuëng lam donya nyoe nyang ibeuet Quran ngon gara-gara tanyoe peurunoe. Igawaknyan barokon han jeuet keu Quran. Beutôi Fatihah até geuseumayang. Pakon jeuet keu Fatihah? Karena tapeurunoe lé geutanyoe. Teungoh nyang geupeurunoe ureuëng laén lom. Turun-temurun pahala nyan sampai selama-lamanya, dan kita orang yang mengajarkan, meunyoe ikhlas bak tapeurunoe, geubri pahala oleh Allah. Nyang keujeuet bèk beu-beu. Pakat ureuëng laén, pakat ngon geutanyoe beuitem peubuet nyan teutabeudoh beungoh tajak tahajud. Ka trok ari ka taniat seumayang tahajud, cukéh ngon. Meunyoe gohlom iteubiet, bèk galak teungon nyan beugeuteumanoe. Bèk tailanya lé geutanyoe bah meunan bèk kapeugoe kumah hai geuteumanoe. Ha, ka hék tapeugoe nyan brok akai. Meunyoe teukeudi tanyoe tabiarkan gob dalam salah, tanyoe juga akan mendapatkan dosa di sisi Allah. Karena amar ma'ruf nahi mungkar han geubi tinggalkan. Nyoe awak droe keunoe lagèe saboh ma saboh yah, lagèe saboh rumoh. Bèk kapeudesya lôn ngon Allah. Nyang keujeuet meunyoe teukeudi batat, nyan teutap lôn poh. Meunyoe han sép ngon poh, lôn culok lam sel. Pasti lôn culok lam penjara. Pakon? Lôn han lôn tem mendapati kesalahan yang berlebihan ngon karena dosa awak droe keuh. Mak droe keu ayah droe geujak jok awak droe keuh bak lôn. Nyoe uroe nyoe, lôn ka meusyarikat, awak droe keuh kon aneuk lôn. Kon aneuk kandong lôn. Lam darah awak droe ka hana darah lôn. Paléng-paléng meunyoe teukeudi awak droe keuh nyang pajoh bu bak dapu umum, nyan na ka pajoh breuh lôn. Artinya, talôn mita ié reuôh lôn. Meunan cit awak droe keuh nyang ka manoe hana ka bayeue péng ié, nyan na ka paké ata lôn. Teutapi hai aneuk meutuwah, meunyoe awak droe keuh salah hana ka tem peubuet sapeue, mak droe keuh geujak jok bak lôn, keuluwarga droe geujak jok awak droe keuh bak lôn, ilôn lôn jok awak droe keuh bak dewan guru, meunyoe awak droe keuh salah inoe dalam donya nyoe, ka peubuet dosa di sinoe, maka lôn singoh akan ikut bersalah dengan Allah. Nyang keujeuet lôn han lôn tem. Ilôn aneuk droe lôn saboh tinggai, si abang Muzani. Si adék ka geupuwoe lé Allah Taala. Ka geucok pulang lé Allah Taala si adék Jawara. Pakon? Kadang-kadang dalam ileumèe Allah nyang ka teuntèe meunan nyang ka beutôi. Kadang-kadang meunyoe si adék na lam donya nyoe, hai lôn jaga ilôn. Meumasalah lôn deungon Allah teungoh. Teungoh manyak nyoe. Meunan, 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 meunan. Walaupun tanyoe tapeugah meunoe, tapeugah meudéh. Tetapi nyang ka geucok keusimpulan lé Allah itu nyang terbaik. Allah Taala leubeh neutuoh jaga, leubeh seulamat. Nyan óh watèe geucok berarti ka geupeuseulamat lé Allah. Maka dalam hal nyoe, awak droe keuh nyang na di sinoe, bèk gara-gara awak droe keuh trok keunoe singoh uroe kiamat lôn bermasalah dengan Allah. Pakon salah? Kajak peugah singoh lôn hana kupeurunoe awak droe keuh. Na lôn peurunoe. Kiban na tapeurunoe? Nyan balèe nyang ka ék beuet na roh kamé papeuen di gampông? Nah, ka dua kali padum neuk na kamé labang di kajak? Hana. Kiban hana tapeurunoe? Lôn mita péng uroe malam kamoe inoe, mita péng uroe malam kamoe peugah teumpat beuet awak droe keuh. Kiban hana tabantu? Nyang bèk jak peugah nyang hana-hana teungoh. Bèk kajak fitnah-fitnah teungoh. Maka lôn sabe lôn ulang, leubeh gèt kalôb awak droe keuh dalam peunjara daripada mak ngon ayah jeuet keu asoe Han kutem lôn, lôn sayang keu mak droe keuh. Sayang lôn keu ayah droe keuh, walaupun kah na sayang keu ayah keuh. Kah na sayang keu mak keuh. Hai meunoe, dubnoe ka geujak jok u dayah, mantong ka meu'en-meu'en keudroe keuh. Galak-galak droe ka mulang jai galak, meunyo hana soe yue hana ka peureumeun sapeue. Meunyo hana soe tham lam seumeujid, ka peugah haba keudroe ka tena ureueng tham barô kayém. Desya tanyoe tapeugah haba lam seumeujid. Meunyo tapeugah haba nyang hana berfaedah. Ingat, meunyo awak droe ka peugah haba lam seumeujid, nyan desya meusyarikat ngon mak. Desya awak droe keuh payah geuteurimong lé ayah. Pakon? Dalam darah tanyoe na darah mak, na darah ayah. Mak tanyoe ka meuninggai geuwoe bak Allah, mantong tinggai tanyoe dalam dunia nyoe. Beurarti meunyoe tanyoe tapeubuet salah, darah mak mantong bak tanyoe, darah yah mantong bak tanyoe. Siteungoh ma, siteungoh yah mantong meujak-jak dalam, tanyoe tapeubuet salah. Mak ngon yah tanyoe geutanyong lé malaikat, "Eh, aneuk, keu donya darah ka keubah lam donya, pakon peubuet maksiet?" Nyan keuh jeuet meunyoe gohlom gét akhlak, bék kajak saho, bék kajak meurunoe-meurunoe plueng. Takot-takot lôn peulheueh andreuk, han lôn seutôt lé. Seulama mantong lôn tem peugah nyan mantong sayang, tapi na watée lôn han kutem peugah lé, ci tanyong lé bak awak awai-awai. Kalau lôn peuingat sigoe, dua, lhée goe, peuet goe, ramé awak trok-trok awai, ijak peubatat-batat droe, iwoe u rumoh lôn jak cok, hana lé lôn jak cok, ijak beuet siat, óh lheueh iwoe lom lôn jak gurée. Sigoe, dua goe, lhée goe lôn jak cok, meunyoe han ipatéh, han item balek iplueng lom, nyan lôn peulheueh. Ramé ureuëng. Ha, ci tanyong bak peureuté awak nyang awai-awai nyang glah limong uroe nyoe. Soe-soe nyang óh watée dudoe han lôn tueng lé. Nyang bri riwang keunoe kutueng lé. Pakon? Daripada na gobnyan disinoe abéh reuloh ureuëng lah. Ha, ilôn beu nyang teuka dikabrat-brat that nyan han lôn tem. Pakon sampoe uroe nyan kucok ureuëng dua droe kuculok lam sel? Kareuna ka ijak peuteubiet awak laén nyang hana jiteungoh batat. Ijak peutreun tarekat batat keu gob. Lheueh pajai peusijuek ho. Ka ipeuab bulukat batat. Nyan, óh watée ijak intat phon bulukat geuh geupeuab. Óh watée jih ka ibi ék kubeue geuh. Brok that akai ureuëng laén, han jeuet tanyoe brok akhlak nyang jeuet keu jahat ureuëng laén. Meunan cit, teukeudi meunyoe memang aneuk nyan hana geupeurunoe keubaikan, geupeurunoe keujahatan, geupeuadat aneuk nyan deungon buet nyang brok-brok, dan geupeubiasa bak aneuk nyan untuk meulakukan seperti perbuatan binatang, niscaya jadi ceulakalah ia kiban perbuatan binatang. Hana ibadat keupada Allah, pajoh peue jak ho nyang roh, pajoh peue nyang lôt. Dan binasalah ia di dalam dunia dan akhirat. Dan adalah dosanya itu tertanggung pula, tertanggung ia di atas batang lehernya, dan juga akan didosakan akan kedua orang tuanya, yaitu ibu bapaknya, dan segala orang-orang yang mempunyai perintah akan dia. Nyan kon tanyoe, kon ma ngon yah teumantong dosa. Meunyoe tanyoe hana taibadat, aduen teudesya, a teumeudesya. Ureuëng nyang na dalam lingkaran geutanyoe juga berdau. Peue sabab? Karena hana menegakkan amar ma'ruf nahi mung. Ha, maka hai aneuk-aneuk meutuwah, seumantong na ureuëng nyang bi peurintah keupada geutanyoe nyang gét-gét, wajéb ateueh ureuëng syik tanyoe dan ureuëng-ureuëng laén nyang mantong nyang leubeh rayeuk bak geutanyoe, tanyoe aneuk manyak, wajéb untuk geupeurintahkan geutanyoe bak buet nyang gét. Lé ma tanyoe, lé yah tanyoe beugeutem peurintah keuluwarga geuh, aneuk geuh, beurangkasoe untuk dipeulihara, teupeulihara droe daripada buet keujahatan. Wajéb geupeurunoe aneuk beuna dalam buet keubaikan. Pakon? Karena firman Allah Taala dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum na," wajéb di ateueh ma dan yah geujaga droe, geujaga aneuk dan keuluwarga droe, bék sampai dipajoh lé apui nuraka. Seumoga peujuangan geutanyoe kali nyoe han gagal. Nyoe awak droe keuh na nyang minah dari dayah laén. Karena hana mungkin, kadang-kadang hana paih, hana aman, hana meunoe, hana meudeh. Ka lakée minah keunoe, jak beuet keunoe. Ureuëng pinah-pinah ka lheueh ka beuet ideh, ka lheueh ka beuet peue laén kadang. Teuma kadang-kadang na masalah nyang hana beutah. Dudoe ka lakée jak keunoe, ka geujak jok lé ureuëng syik keunoe. Seumoga Rauhul Mudi manjadi pilihan nyang teurakhir bagi geutanyoe nyang ka trok keunoe untuk memperkenalkan pada jiwa dan raga geutanyoe teuntang keubaikan. Insya Allah, meunyoe yakin, rajin, istiqamah, hana tapeugét masalah, pasti pertolongan Allah Taala akan segera datang. Ngat bagah trok pertolongan Allah, ie seumahyang bék tinggai-tinggai. Beuna ie seumahyang sabe bak badan, ngat geulindong tanyoe lé malaikat, ngat gét pikeran tanyoe uroe dan malam bak tapeubuet ibadat. Beuleu istighfar, beuleu seulaweuet, beujeumot geutanyoe bak tabeuet Quran, dan beuna sopan santun deungon gurée-gurée tanyoe seulama tatuntut iéleumé agama. Sabe keudroe-droe bék dawa-dawa, bék paké-paké, bék kuéh-kuéh, bék saling deki, saling caci, bék saling menyalahkan, tetapi lé geutanyoe saling mengingatkan dalam bék galak keu geutanyoe, bék tagalak lé geutanyoe ngon geutanyoe beureuloh akhlak. Nyan meunyoe tanyoe galak reuloh gob, pasti bak saboh watée akan geubalah lé Allah reuloh geutanyoe. Hana reuloh geutanyoe, akan reuloh aneuëk keuturonan geutanyoe. Na'udzubillah min zalik. Seumoga nyang tapeugah nyoe muphom, nyang tapeugah nyoe maklum. Nyoe kadang-kadang nyoe nyang hana keugiatan beuet lagée biasa. Teukeudi meunyoe nyang na keugiatan, lakukan nyang ka geupeurintahkan lé gurée, nyang bék lôn teupeue sagai-sagai na ureuëng teubiet u luwa komplek. Ci keurija peue nyang jeuet, ci keurija putra nyang jeuet neukeurija. Ha, nyoe lé geutanyoe kon acara hura-hura. Ha? Ha, nyoe uroe Seulasa, malam Seulasa, uroe Seulasa, tanyoe takhanduri ala kadar untuk malam Seulasa tasamadiyah ramé-ramé. Kadang-kadang na syedara geutanyoe ureuëng lingka, na jamé-jamé nyang geujak keunoe, bék malée teuh, teumeujeut beugleh. Kadang-kadang malam Lasa ramé ureuëng, ho geujak. Geujak samadiyah keu adék geutanyoe, keu adék Johara, dan geujak samadiyah keu Abon di Samalanga, dan keu gurée-gurée tanyoe nyang laén. Na doa bersama, bék teubiet-teubiet. Nyoe ka lôn bri thée bak polsek, ka lôn bri thée bak Danramil, teukeudi meunyoe na meurumpok aneuëk miet Rohul Mudi di luwa dayah, kon iteubiet di ateueh peurintah lôn, nyan bék neupeulheueh. Meunyoe teukeudi hana trok lôn jak cok, bah iéh inan lam sel, meunyoe teukeudi deuk, neujok ruti-ruti meusikrek. Bék meuninggai. Nyang bék ka pike geubi bu hana, hana lôn bi bu. Meunyoe peureulée bu inoe dayah pajoh. Ha, nyoe bék ka pike lé awak droe keu nyoe ka pesta. Ha, nyoe ka gron that meudua uroe nyoe. Ha, nyoe hana beuet. Pakon hana beuet? Baroesa meuninggai sadek na beuet, meunyoe bék ôk buet sampai hana beuet. Hana mungken. Dan lôn amanah bak ureuëng droeneuh, tulông peugah bak ureuëng syik maséng-maséng, bak keuluwarga, uroe Seulasa, ha, yue langkah u dayah. Peue acara? Na acara khanduri syukuran bék ôk. Ha, lagée nyang ka neukalon lé ureuëng droeneuh, bék sampai mak droeneuh, ayah droeneuh ataupun keuluwarga droeneuh geupeudaleh kamoe pakon hana kamoe peugah. Ha, sampaikan bak keuluwarga, oh, trok geulangkah, alhamdulillah. Meunyoe hana trok geulangkah, berarti hana masalah. Ha, geukirém doa. Ha, meunan. Ha, dan meunan cit kepada rakan sahabat di mana pun berada, nyang neudeungoe live nyoe, streaming nyoe, neutulông bri thée, ha, bak rakan sahabat di mana pun berada, uroe Seulasa meunyoe hana halangan sapeue, geuwoe keunoe u dayah Rohul Mudi, na acara bacut, yaitu khanduri segala arwah, serta tapreh, ha, linto barô, ha, Teungku Mariam ataupun adék ulôn tuan. Ha, nyoe kepada nyang na neudeungoe bak streaming nyoe, ha, bak live nyoe, maka lôn peugah secara resmi, kami atas nama keluarga besar Rohul Mudi, ha, Abati di Kuta Krueng, Abi Nas di Diaul Haq, dan gurée-gurée nyang laén, ha, dengan berita nyoe maka resmi kamoe peugah, karena keadaan, ha, nyang mendadak kadang hana mungkin kamoe jak u teumpat untuk kamoe bri thée, semoga dapat dimaklumi dengan berita nyang lagée nyoe. Hanya oh noe, wallahu a'lam.